Тааттаҕа хаар айан улуустааҕы күрэхтэһии быйыл Дэбдиргэҕэ олунньу 27 күнүгэр ыытыллыаҕа. Экипажтар массыыналарын көрүнэн, тупсаран күрэхтэһии буолар күнүн долгуйа күүтэллэр. Игидэй экипаһын кытта биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт көрүстэ. Көннөрү олоххо доҕордуулар хаар айаҥҥа аат былдьаһааччылара Мохсоҕол уонна Айсберг экипажтар үүнэр күрэхтэһиини өр күүттүлэр. Онон эрдэттэн турунан туран бэлэмнэнэ, тимир көлөлөрүн көрүнэ сылдьаллар. Мохсоҕол Гаврил Никифоров Петр Аргуновтуун хаар айаҥҥа сүрэхтэммит 2017 сылыгар бастаабыттар. 2019 сылга Гаврил күрэхтэһэргэ диэн анаан массыына атыылаһан, ох курдук оҥостон штурмана Евгенийдыын улуус кубогын ылбыттар, былырыын Игидэйгэ бастаабыттар. Сыл аайыттан бассыына тупсан иһэллэр. Күрэхтэһээччи элбээн иһэр. Инньэ үчүгэй. Биһимиэттэн күүһүрдэ сатыыбыт даҕаны Кыах баарына. Тоҕо удача биэрдэҕин Фортуна. Бу бэйэтэ кыдьык улахан азарт булт иннинээҕи бугуһуйуу буоллаҕа. Уолаттар чугас алааска полигон оҥостон, хаарга уһаты-туора сүүрдэн, бэйэ-бэйэни кытта сырсан массыыналарын тургуталлар, ханан туох атахтыан сөбүн үөрэтэллэр. Буолаары турар хаар айаҥҥа Дэбдиргэттэн кырата биэс экипаж кыттыаҕа. Результат надо бастаан эмиэ туоххар спонсор көрдүүр буллахха. Онтон дьэ биирдэ спонсорство диэн көрдүөххэ сөп. Тэ билигин биһи бэйэбит бэйэ хара көлөһүммүтүнэн диир курдук үлэлээн хамнаан. Былырыын Дэбдиргэҕэ бастыгым кыттыбытым. Онно иккис буолбутум. Гаврил Никифоров кэнниттэн кэлбит. Мохсоҕол экипааһын кэнниттэн. Кыраны эппэтэхпит диин. Быйыл эккирэтэр буоллаан дии. Быйыл итиэхпит. Оттон кыайыы уонна хотторуу быйыл ким диэки хайыһыаҕын хаар айан түөрэҕэ быһаарыаҕа. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.